Ai lôn lé man, lôn berkunjung ke sekolah teumpat meulawak, lôn jak meurunoe meulawak akhé. Spam bo, ka lheueh kupeugah bèk kapeugah lom. Alah, hai Sukon Ikot, macam peukaru hanjeuet lé. Jai, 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 bèk karu-karu awak kah hai. Aneuk ija ma. Jadi gini para anjir-anjir, kiban cara lé beujeuet tameulawak. Ijih bang, tapakè utak deh. Man meunoe droe neugunakan sang kon utak, haba. Tapeugah haba barô ngon haba. Kupike lôn ngon utak peugah haba. Eh, anjing, serius ngak kok? Hai, kok? Mayang. Saba hai, nan mantong teungoh meurunoe. Kimbek kali kau. Lôn jeuet cit kumeulawak. Ah, nyoe meunan ci buktikan. Nyoe lagi nyang meulawak. Lom. Ding. Kau pikir aku nggak jauh, anjir? Jadi droe ahli psikologis, ah? Tepat sekali, eh. Neusikalon siat kak deungon psikologis lôn, ipeugah lôn aneh. Apakah ke pernah terbentur kepala ke gitu? Tom, Kak, cuma panyang cerita jih. Hai, rem putôh, hai, rem hana gok. Watèe keujadian nyan peu kheueh na neupeuriksa ulèe aju? Na, Kak, kujak. Watèe keujadian nyan kujak rumoh sakét ju, cuma ipeugah hana peue-peue. Ke tu waktu kejadian harusnya ronsen kepala dulu. Lôn yo kuronsen, Kak. Saban watèe hasil jih hana hi lôn. Kutakot, Kak, pasti malapraktek nyan. Jadi lagèe nyoe lé man, tangkorak nyan cit hana hi rupa nyoe. Nyan ban, dalam tangkorak nyan dilapisi kulit-kulit kita. Jadilah kita, kita aja yang tombong tahu kau. Puduk maté keuh.